E preparacion a bay super bon. Mi a haya oportunidad tambe pa un fundraising y como un dancer, m'a dicidi di haci un fundraising cu tin di haber cu un dance workshop. Y e preparacion a bay hopi leuk. Ja, prepara di paña, hopi presion, hopi nervio, pero el a bay super bon. Mi nunca a imagina cu mi no lo bay representa Aruba como un dancer, pero mi ta bay como un miss, un reina. Ta algo out of my comfort zone, pero mi semper ta keda hinca den mi cabes, "Just remember who you are", y esey ta mi meta cu mi ta bay cune, anto djis ta mi mes. Mi ta expect pa mi por haya un, pa mi gain experience, conoce hende nobo, conoce Colombia, cu ta prome biaha cu mi ta bay Bogota, y yeah, esey, y just have fun. Bo por follow Queen of Nations Official y nan ta unda cu nan ta post tur cos. Y tambe bo por follow ami mes riba TikTok, unda cu mi mes ta duna informacion. Y tambe dia 8 mes nan ta cuminsa, nan ta pasa live via YouTube.